Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 1er Out. Dan bann gran tit ozordi, i dominen par zwe CJSOI, kot Sesel in fer son bann premye viktwar dan konpetisyon ki'n konmanse ozordi. Sa i dan foutbol pour bann madanm e dan basketball pour bann madanm e osi bann zonm. Louvertir ofisyel 13yenm zwe CJSOI pou fer demen kot Paradise Arena apartir 6 er diswar. E pour sa seremoni, Konsey Nasyonal pour Lazenes in dir ki zot pe vann 1000 tiket avek piblik. Antretan, bann lekip pe kontinyen rantre dan pei la aswar. Yer, delegasyon Malgas e dezyenm delegasyon Moris ti arive. En proze 80 unit lakaz afordab pou byento ganny konstri dan vilaz Orchid, dan distrik Grand Anse Mahé. Touzour dan bilten, prosekisyon in fini rekestyonn Mukesh Valabhji e sa ka zarm e prevansyon terorizm pou repran lafen Out. Se Ibrahim Adrien ki ganyan Lakoup Prezidan Lenstiti Formasyon pour bann Ansenyan, SAIT, pour lannen 2025. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel in byen demar son partisipasyon dan konpetisyon CJSOI ki'n konmanse apremidi, kot in fer viktwar dan foutbol pour bann fanm e pour bann fiy plito, e basketball fiy ek garson. Sesel i bat Moris 1-0 gras a sel gol Keisha Moustache dan 29yenm minit premye lanmwatye. Par kont, Par kont, dan foutbol garson, Sesel in perdi 2 lo 1 kont lekip Madagaskar. Dan basketball, lekip fiy bat Djibouti 49 lo 31, e bann garson in osi fer en viktwar enpresyonan, 117 lo 15. E pour seremoni louvertir sa 13yenm edisyon CJSOI, Konsey Nasyonal pour Lazenes in dir ki zot pe vann 1000 tiket avek piblik. Ziska ki sa konferans lapres ti pe fer, kordinater medya ek promosyon kot SNYC i dir ki zot in vann 650 tiket e ki demen zot pou vann tiket ziska midi. I fer resorti ki lavant tiket se pour zot kapab kontrol lakantite dimoun ki vin swiv louvertir ki in fer resorti pou enn vivan. Larestan i pou lo en baz envite, e sa i pou enkli nou bout VIP e osi sa lot bout kot ki pa kouver, ki bann lezot dimoun ki nou pe donn lenvitasyon. Nou ti a kontan zis fer resorti ki bann lenvitasyon, sa bann plas sirtou ki nou pe donn lenvitasyon lo kote VIP, i pou nou bann zofisye dan pei osi envite, ki pe osi enkli nou bann chairman federasyon, bann chair oubyen CEO, bann dimoun ki heads bann federasyon. So, zot pou tonm anba sa kategori kot VIP kot i kouver. E bann lezot bout envite, sa i pou enkli bann partisipan, bann atlet, zot bann paran, zot bann ki pe partisip dan louvertir, zot menm paran, zanmi, etsetera, ki nou konnen zot pou bezwen, zot la, nou fer sir ki zot annan en plas pour zot kapab vin donn sipor zot bann zanfan zot osi. E se zot ki pe ranpli sa lot plas ki fer ki'n reste sa 1000 plas ki la nou'n les ale pour 25 roupi pour bann lezot piblik. E letan ou dir ou vann 1000 tiket pour piblik, nou konnen pour dir sa arena i pran bokou plis dimoun. Eski la nou pe dir pour dir en piblik ordiner pa pou kapab vin swiv seremoni louvertir? Zisteman, sa 1000 tiket i pou okenn piblik ordiner. Me parey mon'n eksplike, petet mon ava reeksplike, sa bann lenvitasyon ki nou pe donnen, apard sa bout ki dan VIP, ki i pou apepre en 400, 450 dimoun, larestan i pou ganny ranpli par nou bann piblik ordiner, me lo en baz lenvitasyon, sa i pou bann fanmir bann atlet, par egzanp, bann fanmir bann zenn, nou annan apepre en santenn zenn ki pe partisip dan sa seremoni demen swar, ki nou fer sir at least ki zot paran oubyen dimoun pros i ganny en plas. Se sa en pti pe bann lezot manm federasyon, parski parey mon'n dir, dan lo kote VIP, i pou annan bann heads plito, alors bann lezot manm federasyon, zot osi zot pou parmi sa bann lezot plas. So, tou sa plas dan arena, apard sa 1000 tiket ki nou pe vann, avek sa apepre 400 plas dan VIP, i pour bann dimoun ordiner, me selman nou'n fer sir ki at least nou donn posibilite bann ki pe partisip direkteman, par egzanp bann atlet, bann ki pe involve dan seremoni louvertir, ki zot bann dimoun pros i ganny en plas dan arena. Zisteman, akoz i pou napa plas, i annan zis apepre 3000 e kek plas dan arena pour nou kapab annan sa bon kontrol. Antretan, lotorite konserne in donn detay lo lafason ki seremoni louvertir pou deroule, an kontan mezir pour kontrol trafik. Sa seremoni 13yenm edisyon CJSOI pou fer kot Paradise Arena apartir 7 er diswar. Lapolis pe demann dimoun ki pou asiste sa seremoni pou ariv boner pour fer sir ki tou i pas byen. Larantre, i annan de kote pour antre. Bann VIP zot antre lo kote, ek bann atlet, zot antre lo kote ki vir avek basen naze. Tandis ki bann lezot manm piblik, zot pou antre en pe parey beach soccer, zot pou antre akote Maison de Foot. Pas lo pti laplenn AstroTurf, epi fer letour pour zot ganny akse dan detrwa bann gate ki'n ganny designate pour bann lezot dimoun. Lo kote parking, nou pou servi parking kot bann dimoun i monte drive. Apre en pti pe dan kote osi, lo zerb ki al kote i annan sa court volleyball. I annan osi parking anndan kot i annan bann stall, so i annan en bout ki'n ganny designate, nou'n separ li avek bann crash barrier. So i annan sa bout osi pour parking, sa pour bann piblik. I annan osi obor bann kot court, sa osi i annan parking piblik. Nou kapab osi servi en pe parking otour Stad Linite, par egzanp, lo kote ki vir avek Bird Sanctuary, lo zerb, nou annan parking. Me neanmwen, i pou annan osi police officer la ki pou kapab diriz bann dimoun ki vin avek transpor, kote zot pou park. I annan en parking ki dan kote SMB Hall, ki vir en pti pe, li osi vir en pti pe lo kote swimming pool, sa i pou en parking rezerve pour bann VIP. Nou pou osi rezerv en morso parking devan, ouswa akote dojo, devan SMB Hall, la kot i annan en pe disab. Si nou parking pour VIP i overflow, so nou pou diriz en pe bann parking la. I annan sa posibilite kot bann dimoun ki petet ki'n fret bann bis ki pou desann. So nou pou fer en fason ke bis petet i ava vir en pe bor anba kot i monte drive, ouswa nou pa neseserman les zot antre net direk anndan. So i annan de main parking entry area pour anndan dan complex. Premye main gate sa i pour bann piblik, tou manm piblik, e nou le route bann dimoun VIP lo sa dezyenm gate ki plizoumwen obor swimming pool. E nou osi vwar deor, i annan bann latant ki'n konmans monte, konman parey nou dir, i sort of fancy fair, i en seremoni kot pe regroup piblik osi. Nou rapel pour dir letan ti annan sports ant bann lekol, ti annan sa issue lalkol. Ki mannyer sa pou pase? Eski lalkol pou an vant dan sa venue? Mon konnen, e selman mon sispekte ki i annan serten release ki'n ganny fer an ki konsern lalkol. Sa zwe sipoze, bann venue i sipoze no alcohol, alcohol free. Pa sipoze annan okenn lalkol. Menm si i annan bann stall, wi, me pa sipoze annan lalkol. E nou prezans osi i fer sir ki pou napa lalkol. E lapolis in fer resorti ki zot pe servi menm sistenm ki zot ti servi pour tournwa Lakoup Mondyal Beach Soccer. Sa i vedir ki pou annan en landrwa kot lapolis pou fouy lo dimoun. E yer swar lo airport Pointe La Rue ti annan delegasyon Morisyen ek Malgas ki ti antre dan pei pour sa 13yenm Zwe CJSOI. Sa bann delegasyon ti pe ganny akeyir par bann zofisye CJSOI zot menm pour fer sir ki tou keksoz i pas byen avan ki zot ti al kot zot bann diferan akomodasyon respektif. Premye pour antre, sete bann Morisyen ki ti ariv lo en vol Air Seychelles. E sa, sete zot dezyenm group delegasyon. Zot premye group ti'n arive avan yer. Ben, bien sûr, les jeunes, comme Maurice et ailleurs, les autres îles, dont on est tous préparés pour les différentes compétitions. Bien sûr, les Jeux de la CJSOI prônent aussi tout ce qu'on appelle la camaraderie, rencontre entre les îles de l'océan Indien. Et nous souhaitons tous les jeunes Maurice, ainsi que tous les jeunes qui sont venus participer aux Jeux de la CJSOI, une bonne chance. Minis Spor ek Lazenes sorti Moris osi ti abor sa vol e in dir ki pour li sete en loner pour li akonpanny son bann atlet pandan sa vwayaz. C'est un moment de fierté pour moi. C'est une ambiance extraordinaire. Nou'n viv li pandan plizyer semenn avan, an term de preparasyon. Mon panse ki bann atlet byen motive e se ki donn nou ankor plis plezir, kouraz pour et ansanm. E mon panse nou pas en bon sezour o Sesel avek plizyer bann pei ki pou prezan. Dabor, mon anvi dir ki pour mwan, lapartisipasyon bokou pli enportan ki tou. Sa lespri de fraternite, lespri de kamaradri e de fair play, konn nou prosen ankor plis, sirtou bann zenn ki pe vwayaze pour la premyer fwa dan zot lavi, pour konn en leksperyans ekstraordiner. E mon dir zot motive par sa fair play, par lespri dekip, ek leres pou swiv, me lesansyel se ki nou fer en bon figir, nou fer nou lavwa tande, nou lafors lo teren, ek nou fer le maksimom pour fer briye nou katrikolor. Ena bann mesaz finn pase sirtou o nivo de Village des Jeux konsernan bann lozman de sa bann atlet la. Konman nou konnen, ena sis atlet ki dan en lozman ki en pe sere. Eski ou finn ganny en pe konsta en pe lo sa osi? Mon ti'n dir dan reyinyon ki nou ti annan ant bann minis la dernyen fwa kan mon ti o Sesel, mon ti annan en preokipasyon lo sirtou mannyer ki nou bezwen get bann atlet zot lozman. Me la mon aprann ki ena en pti sousi an term de nonm, me mon pa konnen si nou kapab rezoud sa problenm la, me li bon ki bann atlet ganny bann meyer kondisyon e efektivman pour zot kapab evolye dan lespri kot zot santi zot fit e zot santi zot alez. Alor, enn petet bann kestyon ki nou pou poze pour get en pti kout, koman nou kapab met latet ansanm pour ki donn satisfaksyon tou lemonn. E 2 zertan pli tar, ti tour larive premye group bann Malgas kot zot ti ariv abor vol Emirates. L'équipe nationale de chaque discipline a déjà préparé depuis un mois et demi, et avec un regroupement dans un site pour tout le monde et pour raffermir la cohésion des équipes et aussi les échanges entre les jeunes. Et quelles sont vos attentes pour ces Jeux ? L'objectif de ce jeu, c'est l'échange entre les jeunes de l'île et aussi, ces jeunes, ce sont les relèves qui vont participer aux compétitions internationales pour les, et ce sont nos relèves et on veut qu'on recueille encore déjà des expériences pour la compétition et échange entre les jeunes de l'île, les autres îles. Pour delegasyon Malgas, ti annan en lakey spesyal ki ti pe esper zot, kot la ti annan bann ladans ek sanson Malgas ki ti pe ganny performe. E zisteman, Minis pour Spor, Marie-Céline Zialor, ti vizit biro sekretarya ensi byen ki Vilaz Zwe, kot en pti pe plis ki 1100 atlet pe reste. E in dir ki avek larive bann delegasyon la, i annan en vre lanbyans ki 13yenm Zwe CJSOI i konmanse Sesel. Letan mon'n al kot Vilaz ozordi, mon al reget en pe bann ki'n deza vini, tou bann lekip in arive, ki mannyer zot pe santi, ki mannyer bann zenn sirtou. Mon vwar en zoli lanbyans, mon vwar zot pe koz avek larestan, deza fer zanmi, mon vwar zot in met latab deor, zot pe zwe, sa bann ki pe train, pe train. So, mon mazinen pour dir, la nou eksite, akoz la ou a krwar konmsi prezan nou santi pour dir zwe pe al konmanse, Vilaz i byen, e mon vwar bokou larestan sit osi, tou keksoz in pare, si bann dernyen pti latous pe aziste, pe aziste, me selman mon krwar mon santi mon satisfe, mon santi mon la, mon annan konfidans ozordi. E zis pour fer rapel ki pandan sa zwe CJSOI, Nouvel Sport pou pas dan bilten nouvel Kreol, me toulezour, konmansman Dimans, pou annan en magazin CJSOI pour retras en pe bann levennman sportif lazournen. Nou kontinyen avek nouvel. Premye pyer konstriksyon pour 80 unit lakaz abordab dan Vilaz Orchid in ganny mete ozordi. Sa i kot ansyen Indian Ocean Nursery. Sa proze ki'n fini demare i ekspekte kout 7.3 milyon dolar e se gouvernman Lemira Arab Ini ki pe finans sa proze. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer zisteman kot sa Vilaz Orchid menm. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki ti ganny loner pour met premye pyer konstriksyon sa 80 unit lakaz abordab kot Vilaz Orchid. I ti swiv par Chargé d'Affaires Lanbasad Lemira Arab Ini, Ahmed Said Al Neyadi, Minis pour Lakaz, Billy Rangasamy, Sekreter Prensipal pour Lakaz, Jude Florentine, e Manm Lasanble Nasyonal Grand Anse Mahé, Waven William. Dan son lentervansyon kot sa seremoni, Chargé d'Affaires Lanbasad Lemira Arab Ini, Ahmed Said Al Neyadi, ti dir ki konstriksyon sa 80 unit lakaz i mark lyen konkret ant sa de pei. The story of Orchid Village is one of collaboration and shared vision between Seychelles and the great leadership of the United Arab Emirates. Orchid Village is one of the several remarkable projects made possible through the generous grant from esteemed government of Abu Dhabi. This grant is not merely a financial investment. It's a testament to the enduring friendship and solidarity between Seychelles and the UAE. We are not just building houses, we are building a future. Futures filled with dreams, aspiration, and the promise of a better tomorrow. For Seychellois families and the generations to come. E ler i ti pran laparol, Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir ki enportan si sa proze i ganny fer lo standar. Parfwa dan bann negosyasyon, spesyalman letan ou pe ganny en don, bezwen annan tou bann keksoz ki mars byen. Ou pa kapab zis vini swazir en kontrakter e apre konmans travay. Par egzanp, mon kapab dir avek zot ozordi ki pou dir, letan ti pe swazir kontrakter, UAE ti dir non, sa kontrakter ki'n met pri pli ba, nou pa anvi ki li ki ganny sa kontra. Akoz nou anvi ki sa kontrakter ki met sa pri ki nou, nou kontan pour ki travay konplete, non pa ki dan milye travay, apre pou retournen pou dir, be, ou konnen nou'n bliye met isi laba, e ki alors nou bezwen fer ogmante. So, sa i montre nou sa nivo serye. E tou keksoz i ganny byen analize. Dan son ladres, Manm Lasanble Nasyonal Distrik Grand Anse Mahé ti enplor zabitan son distrik pour kontinyen fer zot peyman pour ganny en lakaz. Mon pe demann zot pour kontinyen. Bann ki'n pran en poz, mon enplor zot pour rekonmans repeyman. Sinon, zot pou ganny kit ater. Fer li zot priyorite. Mesaz pour bann ki deza dan en lakaz, pour pran swen avek zot lakaz e pa negliz bann pti maintenance ki demande ozordi olye anvoye ki pou kout ou pli tar dan lavenir. Annou fer nou vilaz gou pour reste. Annou respe drwa kanmarad pour rezouir en bon vwazinaz. Vilaz Orchid li menm ti akey son bann premye zabitan an 2018 e aktyelman i annan 42 unit lakaz kot sa vilaz. Konstriksyon sa 80 unit lakaz ki pou ganny konstri kot Vilaz Orchid, i konpri 32 unit de lasanm e 48 unit trwa lasanm. Se gouvernman Lemira Arab Ini ki pe finans sa proze ki pou kout 7.3 milyon dolar, ki ekivalan en pti pe plis ki 100 milyon roupi. Se Accent Project ki pou antreprann sa proze anba gidans konsiltan Kib. Sa proze dan son totalite ti annan trwa faz. Faz 2, i annan ankor en lot 40 unit, e faz 3, en lot 40 unit. So, dan sa proze dan son totalite, de ek trwa, pour nou konplete anba en sel kontra, toulede faz pou ganny konstri an paralel. An prensip, kanmenm nou pe vwar rezon nou pran desizyon. Letan nou get lalis demann, nou pe vwar i annan plis trend pour bann trwa lasanm. So proze li menm dan son totalite, i annan apepre konmsi an prensip 60% i pour bann trwa lasanm e 40% i a tonm bann de lasanm. I a konmsi en pe relye avek demann ki nou annan. Bann fanmir ki merite, lontan zot pe espere, e zot ki pou ganny priyorite. Me par egzanp, sa proze pe ganny fer dan distrik Grand Anse. Zot demann dan distrik Grand Anse, i apepre dan swasantenn ka ki aktif. E pour si zot a ganny sa priyorite, me an prensip osi, sa balans, nou a sey partaz en pe pour kouver en pe bann lezot demann dan rezyon. Nou anvi kree bann kominote, savedir bann fasilite adisyonnel ki pou annan apard ki lakaz li menm, pou annan bann fasilite parey bann playground pour zanfan kapab zwe, si nou posib, nou anvi enkorpor en pti multi-purpose court osi. Anmenmtan, dan vilaz li menm, i annan en serten landrwa ki nou pou vwar posibilite, petet i ava lo tender, me annan son pti fasilite laboutik osi, parski ou kapab vwar bann laboutik ki from isi ziska bor semen, i annan en pe distans pour marse. So, i annan son konponan kot sa laboutik ava la, i ava supply bann pti boutey gas, etsetera, pour bann zabitan. So, i pou en pti fasilite pour sa kominote kapab viv byen ansanm, annan tou zot keksoz a la porte. Anmenmtan, nou pe plant bann pti zarden fri osi, ki ava kree sa latmosfer, ki ava vin parey bann lakour. Touzour kot sa seremoni, bann o zofisye gouvernman e envite ti plant pye dibwa zis obor kot sa proze lakaz pou fer. Sa proze lakaz kot Vilaz Orchid i ekspekte konplete dan 24 mwan. Mukesh Valabhji i kontinyen dir ki son madanm, Laura Valabhji, pa'n okouran ki ti annan zarm dan zot lakour ziska ki sa ka in vin ankour. Me prosekisyon in baz lo en let ki Laura ti ekri pandan bann premye zour dan kaso pour dir ki sa pa leka e ki Laura ti byen okouran. En kartous vid e plizyer lezot pistol Makarov. Prosekisyon in kontinyen kestyonn Mukesh Valabhji lo bann levidans ki in dir in ganny mete se li. Sa i touzour dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. Dapre prosekisyon, sa kartous vid, ouswa empty cartridge ki reste ler fizi in pete, ti trouve dan lakaz Mukesh Valabhji Morne Blanc, le 18 Novanm 2021. Sa ti ansanm avek en kannif ki ti dan son poset ek en magazin avek bal ladan. E avoka Paul ti'n note ki letan sa kartous ti ganny anvoye pour analiz syantifik, ti ganny vwar konmkwa in ganny tire dan en pistol Makarov ki ti ganny vwar dan lofis trwazyenm akize dan sa ka, Leslie Benoiton, Reflex Center, Bois de Rose. Msye Valabhji in dir ki sa kartous pa ti zanmen kot li e ki sa zofisye ki ti sipoze anmas sa kartous ti dir ki pa'n anmas sa konman levidans. Lavoka Paul ti'n dir li se sa menm zofisye ki'n siny lo sa lanvlop levidans konmkwa i ti anmas sa kartous, kannif e magazin konman levidans. E sa zofisye spesyalize dan anmas levidans kot seksyon syantifik dan lapolis ti konfirmen se sa bann lobze ki ti ganny avek sa lot zofisye. En lot lalis pistol Makarov in monte osi. Savoyard 6, avek silencer, enporte an 2006. Dapre rikord prosekisyon, kat parmi dan sa sis ti dan de diferan kof avek lezot fizi kot Mukesh Valabhji. Enn lo sa lalis dapre prosekisyon ti enplike dan en krim, sa ti lesey vol kot en laboutik Endyen Bel Air an Out 2019. Prosekisyon in dir ki sa kondannen dan sa ka in dir ki sa fizi ti anmase lo en propriyete St Louis ki baliz avek propriyete Prezidan Wavel Ramkalawan, ki sa letan ti enn bann dirizan dan parti lopozisyon LDS. Mukesh Valabhji in konfirmen ki sa propriyete obor pour Prezidan Ramkalawan ti anrezistre lo enn son tonton ki depi dan bann lannen 70 pa reste Sesel e ki pa sir si sa later i ankor lo son non. Msye Valabhji in la dir ki sa kondannen ti dir ankour ki sa pa ti menm fizi. Avoka Paul in demann li si i krwar ki bann koensidans ki sa kartous sorti dan en fizi Leslie Benoiton e en lot fizi silanse sorti dan propriyete obor lakour Prezidan Ramkalawan i relye avek sa bann ki ti dan kof kot li. Pour kontinyen, avoka Powels in souliny konteni bann hard drive sezi kot Mukesh Valabhji. Lo la, en lalis e-book ouswa bann ki ou download lo internet. Sa bann liv i dekrir plizyer fason pour touye, mannyer pour kasyet zarm, fizi silansye tel ki Makarov, e osi fason pour sove, disparet e viv an liberte. Msye Valabhji in dir ki ti download sa bann liv par azar, letan i ti pe rod liv kwi manze, vi ki kontan kwi manze, e osi letan ki ti kirye pe resers bann liv rar ki ban ouswa restrikte dan plizyer pei atraver lemonn. Kestyon Powels in lo si i okouran ki zis posesyon bann tel liv i kapab fer li kondannen dan plizyer pei. Mukesh in dir ki non, e i pa'n zanmen ouver sa bann dokiman li. Lot size in sa ki Mukesh i dir bann rapor lentelizans ki ti'n gannyen avek ansyen Prezidan René ouswa zofisye sa lazans depi an 1992 ziska 2017. I dir ki ti konseye ekonomik, apre in kontinyen zwe en rol dan parti SPPF, Parti Lepep e US. I dir ki ansyen Prezidan René ti souliny bann pwen enportan dan sa bann rapor ki zot ti diskite pli tar. Avoka Powels in al lo en email an partikilye ki avoka Bernard Georges, ki osi manm LDS, ti konfirmen i ti anvoye. Dapre li, sa email in bezwen ganny entersepte. Ladan i donn detay serten levennman dan LDS. Kestyon la, ki mannyer i ti pe kontinyen ganny sa bann rapor kan ti napa okenn rol dan gouvernman Sesel? In dir ki ti ankor pros avek ansyen Prezidan René e ki se Msye René ki ti war neseser pour diskit serten size avek li. Pour kontinyen, in annan kestyon lo si Laura Valabhji ti okouran lo sa gran kantite zarm dan kat diferan landrwa kasyet e plizyer landrwa dan zot lakaz Born Blanc. Mukesh in a tou pri dir ki non, Laura pa'n zanmen okouran akoz i pa ti kontan zarm ouswa vyolans. Sa pwen in kontinyen lo en let ki prosekisyon in dir ti sezi dan kaso Laura Valabhji pa bokou letan apre ki zot ti'n ganny arete. Dapre prosekisyon, sa let se Laura ki ti'n adres Mukesh, kot in dir li pa les lotorite fors li pour al kot zot lakaz, ki se li Laura ki konn tou keksoz kot lakaz e ki li Mukesh pa konnen. E pa dir lotorite nanryen. Mukesh in dir ki lo sa size, Laura ti pe koz lo zafer lakour, non pa zarm, e ki son lofis e kav a ven se zis li ki ti annan akse lakle. Avoka Powels in met devan Mukesh ki depi li e Laura ti byen okouran ki ti annan sa bann landrwa kasyet pour zarm. In met devan Mukesh ki depi bann lannen 80 i ti'n asosye li avek en sistenm parti inik ki ti vin o pouvwar atraver en koudeta vyolan, e ki avek sa kalite lespri pour repran pouvwar, si neseser, li ek ansyen Prezidan René ti rod zarm, menm apre son retret. Mukesh in dir ki li in dakor e pou touzour anliny li avek ideolozi parti SPUP, SPPF, ozordi US, e ki zarm ti enporte legalman konman sirplis pour armri lafors defans. Se Ibrahim Adrian ki ganyan Lakoup Prezidan kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT, pour lannen 2025. Ibrahim i parmi plis ki 150 etidyan ki'n resevwar zot sertifika pandan en seremoni ki'n fer apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, e apre ki in konplet son letid kot sa lekol. Se Ibrahim Adrian ki'n resevwar Lakoup Prezidan Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SITE, pour lannen 2025. Ibrahim in konplet son letid diplonm ledikasyon nivo segonder. Apard ki Lakoup Prezidan, in resevwar Male Award e Academic Award dan diplonm ledikasyon pour nivo segonder. Mon pa ti ekspekte mon ganny lakoup ozordi, akoz mon sorti La Digue, so mon pa ti ekspekte se mwan La Digue pour ti ganny lakoup ozordi. Se mon tre satisfe ek mon lekor e mon performans mon donnen kot SAIT pandan sa 4 an letid, i pa'n sitan fasil. Ok, pour dir mon sorti La Digue, away from your parents, so mon persevere, annan letan kot mon dekouraze, me selman mon paran, mon bann etidyan kot SAIT, lecturer in donn mwan sa sipor pour mon kapab kontinyen keep moving forward. E ozordi mon tre satisfe. La mon pe teach matematik dan segonder. Ok, la mon fer mon final La Digue menm, kot mon sorti. Ok, depi Zanvye mon laba, e ler mon fini mon letid, mon ganny anploye menm laba menm. E la mon La Digue pe donn mon kominote sa sipor, sa lanmen ki zot in donn mwan, mon osi prezan mon pe retourn back pour mon kominote. So, donn zot sa sipor, sa lanmen zot osi. Ok, mon bann etidyan ki lo zil pour kontinyen donn zot best akademikman, pa zis dan sportif, me selman akademikman osi. Bann garson la deor, mon donn zot sa lankourazman pour zot join teaching konman sa profesyon. Dan sa group etidyan, i annan ki'n konplet zot letid dan ledikasyon ptit anfans lo nivo sertifika e menm diplonm. In osi annan ki'n konplet zot diplonm lansennyman lo nivo primer e segonder dan plizyer size, e diplonm avanse dan ledikasyon, e pour sak progranm, in annan pri pour pli bon performans. Sa nouvo group ansenyan ti pret serman dan sa profesyon pandan sa seremoni. We, the teachers of Seychelles, pledge that. We, the teachers of Seychelles, pledge that. We will be true to our mission. We will be true to our mission. To bring out the best in our learners. To bring out the best in our learners. Pandan son diskour, direkter sa lekol, Mavis Lespoir, in fer resorti lenportans profesyon lansennyman e rol ki ansenyan i zwe dan lavi bann zenerasyon a lavenir. Our country is depending on you to teach with compassion, to model integrity, and to continue learning as the world around us evolves. This year's graduation comes at a time when we are actively calling on the nation to rekindle its passion for the teaching profession through our campaign, Future Builders, Teaching the Nation Forward. You, our graduates, are the living proof of what that campaign represents. Seremoni ti anime avek bann sanson. I fer 10 an depi ki progranm My First Job, kot bann ki fini lekol dan bann sant profesyonnel pe rod en lanplwa, in ganny konsevwar. Pour selebre sa lakonplisman, en group zenn ki ti partisip dan sa progranm ki'n progrese dan zot karyer e osi anplwayer ki'n lwayal anver sa progranm ti ganny rekonpanse. Sa seremoni ti fer kot lotel Eden Bleu yer, dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e plizyer lezot o zofisye dan gouvernman. Dan seremoni pour selebre 10 an depi ki progranm My First Job in an egzistans, sis ansyen partisipan progranm My First Job ki'n fer ekstrememan byen e osi progrese dan zot landrwa travay ti ganny rekonpanse. Aaron, ki ti fini son letid an 2015 kot letid Lakademi Biznes, i enn parmi bann premye partisipan progranm My First Job, ti donn en apersi ki mannyer My First Job in ed li dan son parkour. En kantite nou, nou ti deza pe ganny anrezistre avek sa progranm My First Job Scheme, ki ti'n fek lanse sa bann letan, mon mazin byen. E ki zot ti pe donn nou bokou bann lenformasyon e bann sipor moral lo ki bann landrwa travay ki nou kapab ale, e pour zot osi kapab fer bann swivi e bann demars lo nou par. Me mon rapel byen pandan sa bann menm peryod, dan pe koze en zour ek mon gran frer, dan pe montre li mon bann grades ki mon ti'n gannyen, ler i ti dir mon anvoy mon CV dan en landrwa kot i ti travay lontan. E sa se kot Pool and Patel Chartered Accountants. Mon ti anvoy tou mon bann dokiman, mon ti ganny shortlisted pour fer interview, e deswit en semenn apre, mon ti ganny en call ki mon'n ganny konfirmen dan en plas konman en audit trainee. Se la kot mon parkour ti konmanse an Zanvye 2016. E mon rapel tre byen ki pa bokou letan apre, petet en mwan pli tar koumsa, ki mon ti'n fek fini ganny anploye, bann zofisye sorti kot Minister Lanplwa anba sa departman My First Job Scheme ti vin rann mwan en vizit, zis pour fer sir ki mon ti'n byen ganny ankadre dan mon nouvo plas travay e pour fer sir ki tou keksoz ti oke. Osi pandan sa seremoni, wit anplwayer tel ki lotel Eden Bleu, ki'n lwayal avek Departman Lanplwa pour progranm My First Job, ti osi ganny rekonpanse. E dan son lentervansyon kot sa seremoni, Prezidan Wavel Ramkalawan ti ankouraz sa bann zenn pour reste dan en landrwa travay pour bokou letan pour asir stabilite. Napa en keksoz ki pli put off, ki pli dir en anplwayer pa anploy zot, letan zot anvoy en CV ranpli avek 3 mwan, 2 mwan, 6 mwan. Sa i montre ki pou dir ou'n sorti dan en landrwa, ou'n al dan en lot. E letan en anplwayer posib i war sa CV, i dir, be sa enn la, mon pa pou pran li. Akoz li pou reste kot mwan pour 3 mwan, oubyen pou reste kot mwan pour 4 mwan, pour 6 mwan, e apre i pou bouz ankor. Tandis ki letan en anplwayer i war en CV e ki ou'n reste bokou letan, la aprezan i pou pran ou serye, i pou anvi ekout ou. Akoz i pou dir dan li menm, be i bezwen annan en rezon akoz sa zenn in bouze. E letan i ava asize, i ava koz avek ou, petet i pou dekouver ki pou dir, be sa landrwa kot ou ti pe travay pa ti pe donn ou sa posibilite pour grenp pli o. Sete an 2015 ki progranm My First Job ti ganny konsevwar. Sa progranm i avek bi pour ed bann zenn ki fini lekol dan bann sant profesyonnel pour ganny en lanplwa. Sa akoz ki bann zenn napa leksperyans e i difisil pour antre dan lemonn travay. Sa progranm ti osi dedye pour bann zenn ki anvi konmans zot prop biznes. Sa progranm My First Job i ekspekte ankadre bann zenn ki fini zot letid kot liniversite. Mazinen My First Job ki sorti dan professional centres, gouvernman i donn en subsidy for 1 year. Zot bann graduates, zot pou ganny en subsidy for 6 months dan progranm. Savedir gouvernman i subsidize 6 mwan pour sa larzan ki zot sipoze gannyen. So by doing that, hopefully, nou ava arete tande pour dir nou annan graduates ki'n al study 3 an, 4 an, zot in fer zot degre, me letan zot ariv Sesel, zot napa louvraz. So nou travay vreman pros avek Minister Ledikasyon pour nou kapab konnen lekel ki'n ganny scholarships ki'n al deor, e letan zot in retournen, kote zot ete, e straight away follow zot. Nou pou konmans tap dan organizations pour nou gard bann internships. Letan bann zenn pe espere pour zot al liniversite, zot annan sa 7 mwan, 8 mwan, enn ler 9 mwan, enn ler 1 an, ki zot zis ganny plase anywhere, right? Be la nou pe dir non. Si sa zenn, par egzanp, i pou vin en lawyer, i anvi vin en lawyer, i pa kapab al dan en lot domenn tourism. Nou bezwen plas li dan en landrwa kot i konmans ganny sa hands-on experience. Minis Francourt i dir ki sa bann nouvo devlopman dan progranm My First Job i ekspekte konmanse lannen prosenn. Lasanble Nasyonal in donn son konsantman pour tir lo liv lalwa en dekre date depi 1977. Sa dekre, Liberation Memorial Fund, ti fer provizyon pour asiste fanmir sa trwa dimoun ki ti perdi zot lavi pandan koudeta le 5 Zen 1977. Sa ti enkli kreasyon en fon, i ti sipoze ganny administre par en Board of Trustees ki ti ganny etabli. Loter sa prozedlwa, Gervais Henry, ti demande ki sa dekre i ganny aboli e ki responsabilite asiste bann fanmir sa trwa viktim i kapab tonm aprezan lo Lazans pour Proteksyon Sosyal, ASP. Bann zanfan defen Msye Chang Him in raporte avek TRNUC ki zanmen zot in ganny asiste anba sa fon. Defen Msye Jani ti napa zanfan, alor la osi i napa benefis ki'n ganny peye. Lot pwen in enplimantasyon sa Lalwa ki'n anmenn en lenpak plito negativ. Sa i sa seksyon kot Board of Trustees i kapab propoz sipor finansyel, materyel, edikasyonnel e annan byennet bann lezot endividi ki Board i deside. Avek lentrodiksyon Lalwa Sekirite Sosyal isi Sesel an 1987, ki ti etabli en kad legal pour tou benefis, enkli pour depandan avek orfelen, travay sa Board ti merit al anba zirisdiksyon Sekirite Sosyal. Dan menm laliny, enn fwa ki Lalwa Fon Pansyon Sesel ti vin an fors le 1er Zanvye 2006, SPF ti'n merit pran sarz tou peyman bann benefis ki enkli benefis envalidite ouswa blesir ki en manm i kapab sibir dan travay e osi pansyon pour konzwen avek zanfan, parey son Lalwa i fer provizyon, si par maler en manm Fon Pansyon i perdi son lavi e kit son fanmir deryer letan ki i ankor dan lanplwa. Apre ki tou bann fe otour e an rezilta koudeta le 5 Zen 1977 in ganny ekspoze atraver rapor TRNUC, i kler ki sa Lalwa i nepli annan nesesite egziste akoz i annan plizyer lenstans legal pour donn soutyen avek sipor bann endividi ki bezwen ouswa merite dan nou pei. I osi kler ki avek letan ki'n pase, nou'n vwar ki sa fon in ganny servi koman en sours benefis pour pros bann defen solda ouswa zofisye lapolis ki'n mor. Ozordi lenformasyon ofisyel ki dan posesyon bann lotorite konpetan pa etabli lo ki baz ouswa kriter ki sa bann endividi ti kalifye pour sa bann benefis. E deba lo sa kestyon Liberation Memorial Fund pa ti long e bann entervansyon ti fer bokou referans avek politik. Ti napa bokou entervenan. Parmi sa bann ki ti pran laparol, ti annan dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, e dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay. Anmezir ki nou pe dir, bann zanfan e paran, by paran mon le dir bann fanmir sa trwa dimoun ki'n perdi zot lavi or any others ki sa bann trustees in azoute, i ti neseser pour zot ganny zot konpansasyon. E annou pa bliye ki sa Liberation Memorial Fund ti en remor konsyans sa. Annou pa manz nou parol. Ti en remor konsyans akoz Msye René ti konnen ki se akoz in pran pei par lafors ki trwa dimoun in perdi zot lavi. Alor in bezwen trouv en fason pour li dir, be ok, fine, mon pa kapab retourn zot papa oubyen zot frer, whatever, alor mwan fer en keksoz pour zot kapab ganny en sibvansyon. That's all it was. Annou pa sey redir en keksoz ki pa leka. Akoz ki sa ki'n fer son koudeta, ozordi i anvi anvoy responsabilite pour son aksyon lo Leta. E sa se kestyon fondamantal dan sa ki nou pe fer la ozordi. Me nou, nou en parti ki krwar dan the rule of law, e nou pa kapab abandonn bann dimoun ki'n ganny en drwa aki. Liberation Memorial Fund i dir ou i annan en fon ki pou ganny etabli, ok, ki pou apel Liberation Memorial Fund. Premye kestyon. Si LDS ti serye e ti santi pour dir sa mo Liberation Memorial Fund pa bon, pa devret la, i devret sanze, zot annan en absolute majority dan sa Lasanble Nasyonal. Zot ti a vin devan, zot ti a sanz li, zot ti ava apel li TRNUC Victims Memorial Fund, zot ti ava apel li nenport kalite non zot ti ava anvi apel li, me zot ti ava propoz en sanzman. Zot pa'n fer li. Premye pwen ki mon le Seselwa i pran. Zot pa'n fer li apre ki le de entervenan ki'n koze, le trwa entervenan ki'n koze, in koz lo ki mannyer sa mo liberasyon i en throwback, en aksyon ki ti arive le 5 Zen ki ti ilegal. Dezyenmman, Mr Speaker, i dir ki sa fon i ava konsiste bann kontribisyon ki ava ganny verse ladan, eksetera, eksetera. E parey TRNUC in etabli, Sekirite Sosyal in donn kontribisyon ladan, ti annan en letan ti pran larzan avek bann solda ki ti fer bann fot, dapre sa ki TRNUC ti dir, eksetera, eksetera. Me Mr Speaker, ankor enn fwa, si LDS ti serye, si ou gouvernman ti serye, akoz ou gouvernman pa ti dir, be ok, nou'n servi non Msye Chang Him tou sa letan. Nou'n servi non Msye Jani tou sa letan. Nou vin o pouvwar, annou etabli anba sa fon, i annan bann non sa bann dimoun ki'n ganny mete, ki sipoze ganny asiste, la ki nou pou fer. Nanryen pa'n ganny fer. Dezyenm pwen. Nanryen pa'n ganny fer dan 5 an. E parey mon ti dir pli boner, nouvel sports pandan ki zwe CJSOI pe deroule pou pas dan nou bilten nouvel. Zisteman, i annan sef delegasyon Team Seychelles, Francis Remy, ki'n dir ki tou keksoz pe byen ale. In osi koz en pe lo konportman bann atlet ki a tou moman i devret pozitiv e in osi reponn kestyon nou zournalis Vitana Gabriel lo bann kritik ki'n annan lo rezo sosyal konsernan vilaz zwe ki sitye Roche Caiman dan konpleks sportif. Nou'n fer bann atlet antre depi le 29, sa egzakteman pour donn zot sifizaman letan pour zot adapte, e osi pour fer sir si i annan okenn pti keksoz, defo, oubyen keksoz ki pour nou kapab organize pour fer sir ki zot dan pli bon lanbyans posib pour lakey dan vilaz. E pour le moman, tou keksoz pe mars tre byen e nou tre satisfe ki mannyer keksoz pe ale. Zisteman, eski petet zot in rankontre serten difikilte, mon pa konnen, depi ler bann atlet in antre, akoz nou pe vwar partou lo rezo sosyal, i annan serten mekontantman, i annan pe dir ki landrwa i tro pti, toilet en pti pe lwen avek landrwa dormi, en pti pe tou sa. Non, ou konnen, Vitana, bann atlet i abitye dan kantite kalite kondisyon e zot abitye vwayaze. Ler zot al vwayaze, ou zot al vwayaz dan diferan kalite kondisyon, i annan sak pei i annan en serten kalite kondisyon, me lefe ki reste, ou pe al perform. Nenport ki kondisyon konman en atlet ki ou ladan, ou bezwen adapte mantalman, fizikman, emosyonnelman, avek sa kondisyon ki ou annan. Nou konnen, be tou bann pei ki la, mon'n ganny sans pe koz avek zot, zot tou zot satisfe avek akomodasyon. Nou bann atlet, tou le bomaten nou annan meeting avek tou bann ankadrer Team Sesel, aplikab, nou napa okenn konplent, bann tou keksoz pe mars tre byen, savedir nou napa, bann atlet pa pe konplent, bann pti azisteman ki ti annan pour nou aziste, nou'n aziste, nou napa okenn konplent regarding akomodasyon, tou atlet i vreman satisfe. En pti pe lo kote disiplin li menm, ou vwar bann atlet Seselwa pe konport zot lo kote disiplin. Disiplin osi, konnen, ler bann manrmay, en gran group manrmay, zot zwenn ansanm. I reste by, ler zot pe zwenn ansanm, zot en kantite dalon, en premye 30 minit, zot fer, zot anvi war ki mannyer zot ete, pran zot teritwar pour zot, koumsa ki ete avek bann zenn manrmay. Apre, tou keksoz i anba kontrol, bann ankadrer in met zot anba kontrol, disiplin, i oke, sa se senpleman bann manrmay ler i zwenn ansanm, nou pa pe ganny okenn problenm disiplin. Zis, akoz si ou napa disiplin, ou pa sipoze dan Team Sesel. Si ou mal konport ou, ou pa sipoze dan Team Sesel. Zisteman pour swet tou lekip Sesel bonn sans, e nou pe demann bann paran, bann paran, nou'n donn en kantite bann paviyon avek bann ankadrer pour Team Sesel, pour bann zanfan, pour nou anvi sak paran desann pour vin siport zot bann zanfan. Bon, apremidi la, nou annan basketball, nou annan foutbol, nou anvi bann paran vin siport bann zanfan, dir ale Sesel, obor tou bann venue, fer sir ki nou bann zanfan la nou home, nou bezwen fer sir nou ganny bokou meday e ale Sesel. Bann aksyon sa 13yenm Zwe CJSOI i deroul lo laplenn, court ek basen naze. Me deryer tousala, en lekip devwe i travay sanses pour asir bon deroulman sa zwe. Enn bann konponan kle pour fer sa arive i sekretarya, moter ki gard tou keksoz lo schedule. Nou ti zwenn Lucas Georges, komiser sa 13yenm Zwe CJSOI, pour konn plis lo zot rol, defi e kwa ki demande pour zer en levennman sa lanpler. Dan nou group travayer, i annan bann dimoun eksperyanse. E nou'n vwar bann fasilite ki'n arive, kot ki i annan bann serten sanzman, kot ki at the last minute nou pe fer bann rearrange fixtures, amann landrwa reste, e menm lo kote kantite partisipan ki nou vwar i annan delegasyon i debark avek plis dimoun. E tousala mon kapab dir nou pe accommodate byen. E menm anba en pti presyon, bann dimoun eksperyanse i konnen ki zot pou fer. Letan pou fer letour pou vwar sak dimoun i annan son responsabilite e zot tou pe desarze byen. Mon remersye okontrer bann dimoun ki vreman pe met tou zot kouraz, ki pa pe get ler ale, ler vini, nou konmans vin byen granmaten, nou al tar, e tou dimoun pe met lanmen ansanm. E sak departman pe fer son fason pour fer li mye pour sa konpetisyon. Zisteman, Msye Georges, nou'n vwar pour dir kalandriye konpetisyon pa ankor vreman finalize. En pti pe petet rezon akoz ki toultan pe annan sa sanzman avek kalandriye? Sa i en kestyon vreman enportan ki mon kontan pour piblik osi ganny sa ledikasyon sa. Kalandriye li menm lontan nou'n fini fer e nou amann li a sak fwa. E la nou pe fer nou 10yenm amannman. Le pwen ki vini se ki toultan ki ou pa kapab vreman garanti pour dir en pei pe arive, ou pa pe kapab release sa. E nou'n fer li an plizyer repriz parey zot ti'n gannyen, e nou, i ti difisil pour nou kapab donn piblik, akoz nou konn byen si nou ti'n fini petet partaz sa ek piblik, zot ti pou pran sa kopi e zot ti pou annan amannman, zot pa ti pou war amannman, e petet nou ti pou ganny atake ek piblik pour dir lenformasyon i mal. E la se moman parey mon pe dir ou, nou annan kalandriye amande ki nou ti'n amann lo 9yenm amannman, ki nou'n vwar nou'n bezwen resanz ankor. Kot ou pou vwar, nou ti petet travay lo zis 2 zour, akoz i annan serten pei pa ankor arive, e sa bann pei zot menm zot retar avyon par mechanical, mon kapab dir, issues. E an se moman parey nou konnen pour dir Comores fek arive ozordi, e nou pe atann Mayotte ki pou arive, me La Réunion li menm li nou pa ankor neseserman konnen keler i pou arive. Me par kont, si ou pou vwar si La Réunion i arive apre minwi, nou pou bezwen rezwe kalandriye ankor la. E ankor, prezan nou bezwen gete ki tou son lekip pe vini, e se arive menm. E sa i kree en pti gil anba kot ou war nou pa kapab vreman release sa kalandriye pour piblik. Me selman nou personnelman, nou annan bann model ki nou'n fini travay lo la. Me le pwen pour fer sorti, i kapab vin en move lenformasyon si zanmen i annan amannman pour piblik. E zis pour fer rapel ki pandan sa zwe CJSOI, nouvel spor pou pas dan bilten, me toulezour 7 er diswar, konmansman Dimans, pou annan en magazin CJSOI ki pou retras en pe bann levennman sportif lazournen. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Pas en bon wikenn. Bonswar.